Tallinna Tehnikaülikool on nüüdisaegne tehnikaülikool, kus loome isejuhtivaid sõidukeid, asjade interneti lahendusi. Ehitame tuleviku linna ja viime ellu muid käega katsutavaid tehnoloogiaprojekte tuleviku ühiskonna jaoks. Me tagame inseneride ja tehnoloogias tõukuva mõtteviisi järelkasvu, edendades inseneriteadusi, IT-d ja ärikultuuri Eestis ja Läänemereäärsetes riikides. Meie ajalooline moto Mente et Manu kirjeldab parimal moel ülikooli väärtusi, pidades ühtviisi tähtsaks kriitilist ja loovat mõtlemist ning ettevõtlikku ja praktilist meelelaadi. Ainsa Eesti tehnikaülikoolina soovime olla kliimaneutraalse tuleviku suunanäitaja ning digirevolutsiooni eestvedaja. Meie eesmärgiks on olla 2035. aastaks kliimaneutraalne ülikool. Esmalt kliimaneutraalne Tallinna Tehnikaülikool, tema kannul kliimaneutraalne Eesti ja siis oleme kliimaneutraalseks Euroopaks valmis. Eelkõige peame oluliseks kõrget kvaliteeti kõigis oma tegevustes. Kõrgetasemeline teadustegevus, innovatiivsed õpetamismeetodid ja juhtimine. Ja kui me tuleme kvaliteedi juurde tagasi ja küsime endalt, kuidas me kvaliteeti saavutame, siis me saavutame kvaliteeti meie inimeste kaudu. See on meie kõige tähtsam vara. Ehk siis tuleval perioodil, alanud perioodil me peame oluliselt rohkem pöörama tähelepanu organisatsiooni kultuurile, inimeste märkamisele, inimeste tunnustamisele ja samuti ka nende kaasamisele otsustusprotsessides. Meie eesmärgiks on paista silma, olla märgatud ning seista samal pulgal Euroopa parimate tehnikaülikoolidega. Siin kohtuvad haridus ja teadus ning kõikvõimalik digitehnoloogia, et juhtida Eesti ja kogu maailm jätkusuutlikku digitulevikku.